Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Wa huwas samiul alim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Alimna ya Allah ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, hanya dengan pertolongan, taufik, hidayah, kekuatan dan bantuan Allah jualah. Pagi ini kita dapat bersua semula bagi menyambung siri kajian kita surah Yusuf. Minggu lepas kita telah pelajari sama ayat yang ke-38 yang seperti mana saya sampaikan, mula daripada ayat 37, 38, 39 hingga 40. 4 ayat berturut-turut ini sebenarnya ianya belum merupakan jawapan Yusuf kepada pertanyaan yang dikemukakan oleh kedua sahabat sepenjaranya yang ingin mengetahui takbir mimpi mereka berdua daripada Yusuf. Sebagaimana yang dinyata dalam ayat 36. Yang ingin saya sampaikan ialah kenapa Yusuf tidak terus saja menjawab pertanyaan dua sahabat sepenjaranya ini. Mereka begitu yakin
akan kebenaran, kebaikan, kesalehan kalau dalam bahasa agama Nabi Yusuf alaihissalam. Apa saja yang Yusuf akan sampaikan, mereka akan percaya. Karena dalam hati mereka berdua sudah ada keyakinan yang penuh bahwa sahabat sepenjaranya Yusuf alaihissalam ini pemuda yang baik, orang yang sangat-sangat jujur. Nah, dari sinilah Yusuf memanfaatkan peluang dan kesempatan ini sebelum memberikan jawaban bagi pertanyaan mereka berdua untuk menyampaikan kebenaran mutlak. Kebenaran mutlak. Diajak mereka berdua untuk mengenali Allah, Tuhan satu-satunya yang berhak disembah. Untuk mengajarkan mereka betapa tidak mudahnya mempertahankan keimanan kepada keesaan Allah. Perlu pengorbanan, perlu mengalami penderitaan hidup sebagaimana Yusuf yang sedang alami. Ini bermaksud, seperti yang kata tafsir, Yusuf ingin memberikan yang terbaik kepada dua sahabatnya ini. Yang terbaik. Apapun nasib mereka berdua nanti bila dah keluar bebas dari penjara, tentulah itu bukan yang terbaik. Bebas daripada penjara belum tentu ia sesuatu yang paling baik. Bahkan salah seorang daripada mereka nanti keluar, dia dapat pekerjaan. Ya, yang cukup glamour lah. Menjadi pelayan istana. Susah nak dapat kerjaan macam itu pada masa itu khasnya. Tapi apakah mendapatkan posisi yang boleh katakan terpandang dalam masyarakat saat itu, bekerja di istana, melayan kerabat raja, menjaga makan minumnya. Itu sesuatu yang wajib paling dibanggakan? Jamnya tidak. Karena itu tidak memberikan apa-apa manfaat baginya jika dia tidak mengesahkan Allah. Karena jika ia mati dan ia tidak mengesahkan Allah, tidak ada keyakinan terhadap keesaan Allah dalam hatinya, walaupun di dunia mendapatkan jawatan yang terpandang, pekerjaan yang hebat, di akhir akan masuk neraka. Kasihan, terpandang, dihormati, disanjung di dunia hanya sekejap di akhir masuk neraka. Karena tidak ada tauhid. Demikian juga sebaliknya yang seorang dia keluar daripada penjara nanti akan disalib. Apa sebabnya dalam ayat ini tidak dijelaskan. Dihukum, jatuhkan hukuman. Ya, kalau sekarang misalnya hukum matilah, tapi dengan cara yang sangat-sangat menyedihkan. Jasadnya dibiarkan begitu sahaja. Menjadi makanan burung-burung buas. Itu nasib yang seorang. Mati dalam keadaan yang sangat menyakitkan. Tapi apakah itu satu kehinaan, kesengsaraan, azab
Ya, itu azab, itu kehinaan. Jika orang itu tidak ada akidah tauhid. Tapi jika ia berakidah tauhid, mati dalam keadaan seperti itu sekalipun, dicincang-cincang tu pada sekalipun, itu mati mulia dan mati syahid. Di akhirat masuk surga. Jadi sebetulnya Nabi Yusuf ingin menolong mereka berdua, memberikan yang terbaik. Bahasa mudahnya, kamu, walaupun nanti kamu dapat yang baik, dan pasti kamu akan gembira, aku mau kamu bukan hanya senang di dunia, tapi aku mau kamu juga bahagia di akhirat. Yakni, berakidahlah tauhid pada Allah. Kamu dunia senang, akhirat senang. Adapun yang awak, walaupun nanti kematian awak itu dengan sangat-sangat menyakitkan, tak payah sedih, tak payah merasa hina. Sungguh pun kematianmu sangat menyakitkan, tapi jika dalam hatimu ada tauhid, akidah tauhid mengisahkan Allah semata-mata, kamu mati syahid. Inilah luar biasa. Dan itu pertolongan yang luar biasa. Allahu Akbar. Tanda sayang Yusuf pada mereka berdua. Sehingga minta maaf bahasa ekstrimnya. Seakan-akan Yusuf berkata, kamu nanti jadi orang besar ke, ada jabatan tinggi ke, bagi aku itu benda biasa. Sementara kamu nanti akan dipancung, hukum pancung sekalipun, gantung hingga mati, itu benda biasa. Bukan itu yang kamu inginkan, bukan mendapat pekerjaan yang baik. Bagi kamu, yang kamu takutkan bukan sekarang mati dipancung dan digantung. Tapi sepatutnya yang kamu wajib inginkan, harapkan, mati dalam keadaan bertauhid kepada Allah. Senang atau susah hidupmu, sekalipun di dunia, bila kamu mati dalam keadaan mengesahkan Allah, surga tempatnya. Sehingga hakikatnya, jawatan kamu yang tinggi terlalu kecil dibandingkan akidah tauhid apabila kamu memilikinya hingga kamu mati. Dihukumnya kamu dengan hukum gantung, pancung, atau apa sajalah. Terlalu kecil. Jangan takut. Dengan syarat dari kamu ada akidah tauhid. Itu sebabnya. Yusuf tidak terus menjawab pertanyaan mereka berdua, yang mereka kemukakan dalam ayat 36, tapi ayat 37, 37, 38, 39, hingga 40, Yusuf berdakwah dengan. Dan yang menariknya, Yusuf tahu betul, karena itu pengakuan mereka berdua. Mereka meyakini Yusuf orang yang baik, orang yang jujur, orang yang boleh dipercayai. Semua ucapannya mereka akan dengar, semua perintahnya akan mereka patuhi. Takkan posisi Yusuf yang sebenarnya tidak Yusuf manfaatkan untuk berdakwah. Ini tidak mudah ya Mas. Zaman sekarang katalah kalau katalah pokoknya dipercaya oleh ramai orang. Ada pengikutnya ramai, semua setia. Apa yang cakap mereka dengar, apa yang suruh mereka akan buat. Sami'na wa ta'na katalah. Bukan mustahil zaman sekarang pasti akan menyalahgunakan ketaatan, kepatuhan, kepercayaan orang. Ya untuk kepentingan sendiri. Orang ini aku suruh apapun pasti buat. Elok aku suruh.
yang untuk menguntungkan diri sendiri. Haddun nafsi namanya. Tapi tidak Nabi Yusuf. Kalau belum masa itu belum jadi nabi kan. Yusuf akan manfaatkan ini untuk menolong orang. Untuk memberikan manfaat pada orang. Bukan manfaat pada diri sendiri. Ini dia. Baik. Mari kita teruskan kajian kita. yakni ayat yang berikutnya. Ayat 39. Yusuf masih berdakwah pada mereka. Masih berdakwah pada mereka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya sahibai sijni arbabum mutafarriqun khairun amillahul wahidul qahhar. Ya sahibai sijni. Ya sahibai sijni. Wahai sahabatku berdua yang sepenjara dengan aku. Masya Allah. Pemilihan kosakata yang digunakan oleh Nabi Yusuf untuk memanggil sahabat sepenjaranya. Wahai dua sahabatku sepenjara. Ya, sahabat. Tak dipanggil wahai si penjenayah. Wahai orang yang banyak maksiat. Tak ada. Aku tanya pada kamu dan tolong fikirkan. A'arbabun mutafarriqun. Adakah Tuhan-Tuhan, yakni adakah memuja, memuji, menyembah, mengabdikan diri kepada Tuhan-Tuhan yang berbilang-bilang, yang macam-macam, mutafarriqun. Ada Tuhan siang, Tuhan malam, Tuhan baik, Tuhan buruk, Tuhan hujan, Tuhan kemarau, Tuhan panas, Tuhan sejuk, Tuhan nasib baik, Tuhan tak, Tuhan bukit, Tuhan kayu. Adakah Tuhan yang macam-macam itu? Yang disebut itu khairun. Itu baik. Am atau Allahul wahidul qahhar. Atau Allah yang esa dan maha berkuasa. Coba kamu renungkan. Menurut kamu, Tuhan-Tuhan yang disembah oleh manusia, yang jumlahnya tidak terbilang banyaknya, itu lebih baikkah atau Tuhan yang satu? Atau dengan kalimat lain, menurut kamu, manusia ini sebenarnya lebih baik menyembah satu Tuhan saja, meyakini satu Tuhan saja untuk mengurus segala-galanya, kehidupannya, memenuhi segala keperluannya, hajatnya, atau manusia ini menyembah banyak Tuhan untuk mengabulkan permintaan yang tidak sedikit. Minta sehat, minta Tuhan yang jaga sehat. Minta untung dalam perniagaan, jumpa Tuhan yang menjaga perniagaan. Minta panjang umur, jumpa Tuhan, panggillah Tuhan yang menjaga umur. Tuhan yang macam-macam itukah yang menurut kamu lebih baik? Atau hanya satu? Minta apa saja hanya kepada yang satu. Jadi Yusuf sudah mulai mengajak mereka berfikir. Bahasa mudahnya, dalam berdakwah Yusuf rupanya tidak hanya menyampaikan sesuatu yang mereka mesti menerima, walaupun mereka tidak beri peluang untuk berfikir, tidak. Sampaikan kebenaran itu dan beri ruang pada mereka untuk memanfaatkan kecerdasan intelektualnya.
Dan itu mustahil. Menyeru pada mereka itu, beri ruang pada mereka untuk berpikir, dan kemudian nanti menentukan sikapnya. Itu saya pikir salah satu daripada maksud firman Allah, la ikraha fid din. Ini agama tidak dipaksakan. Islam tidak boleh dipaksa pada mereka belum Islam dengan pelbagai macam ugutan umpamanya. Kalau engkau tidak meluk agama Islam, siap engkau. Tak boleh. Kalau engkau tidak mengucapkan kalimah syahadah, aku potong bekalan air. Aku potong bekalan elektrik. Tak boleh. Bagi penjelasan, bagi pencerahan. Kalau mereka diajak berdialog, berpikir, biar mereka menggunakan, memanfaatkan kecerdasan IQ yang Allah anugerahkan pada mereka. Kenapa? Biar mereka nanti akhirnya akan menentukan sedih sikap, oh saya terima. Karena saya paham memang ini benar. Saya memahaminya dan saya meyakininya. Sebab itu saya akan terima. Biar mereka sendiri yang menentukan pilihannya. Tentu selepas kita menjelaskannya sejelas-jelasnya. Menjawab segala pertanyaan mereka. Memberi pencerahan terhadap kemuskilan mereka. Itu kewajiban kita. Jika mereka tanya, jawab. Jika mereka tak tahu, beritahu. Jika mereka masih muskil, jelaskan. Kalau mereka coba menolak, tanya apa alasan menolak dan dari aspek mana mereka tidak boleh menerimanya. Jelaskan hingga mereka betul-betul faham. Ini maksudnya. Karena ingat, dalam Islam, kita tahu, kita diberitahu. Islam ini hanya ada satu pintu, kata orang. Islam ini hanya ada satu pintu. Pintu masuk saja. Tak ada pintu keluar. Artinya bila sudah masuk, sudah tak boleh keluar. Kan tak boleh murtad. Bayangkan agama yang hanya ada satu pintu, yakni pintu masuk dan tak ada pintu keluar, tak boleh keluar. Bagaimana kalau orang masuknya dalam keadaan terpaksa? Sehingga tidak selesa ketika di dalam. Masuk Islam terpaksa atau dipaksa atau apa sajalah. Tiba-tiba tidak selesa. Tak seronok di dalam Islam. Ingin keluar tak boleh. Karena murtad, bahaya, hukumannya berat. Mereka tidak seronok dengan Islam. Ingin keluar tak boleh. Akhirnya dia orang apa? Apakah Muslim? Kan penuh kepura-puraan akhirnya. Dan tentu Islam akan dirasai oleh mereka sebagai agama yang sangat-sangat tidak adil. Kalaulah itu yang berlaku. Bukan Islam tidak adil. Mereka merasakan Islam tidak adil. Walaupun Islam itu adil. Jika mereka merasakan Islam tidak adil, barangkali, betul, itu salah mereka. Iya. Tapi boleh jadi juga salah kita orang Islam belum mampu menjelaskan, menguraikan sejelas-jelasnya pada mereka bahwa Islam itu adil. Barangkali itu satu sebanyak bukti kegagalan kita menjelaskan keindahan Islam, keadilan Islam, keseksaman Islam, sehingga mereka menolak. Boleh jadi. Jadi kita tidak boleh kemudian segera memberikan judgment. Bila orang tolak Islam atau masih meragui, mereka ini memang fi qulubihim maradun. Wah. Cepat-cepat kita keluarkan dalil. Aku dah cakap ini fi qulubihim maradun. Ini jenis orang yang Quran cerita dalam hati mereka ada penyakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wah, dah kita sudah mulai begitu. Buktinya tengok, teruk, susah. Kita ajar lagi, kita jelaskan lagi, kita salah lagi. Wah, dia masih juga meragui atau belum menerima. Sedangkan kita sudah merasa menjelaskannya dengan sempurna.
Keluar lagi dalil kita. Sawa'un alaihim a'andartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ni jenis orang kafir ni. Memang sama ya. Kita nak sampaikan ke peringatan ke tidak, mereka tetap. Wah, keluar dalil lagi. Kita ingin, ada keinginan lagi untuk menjelaskan Islam lagi. Kita ingin sampaikan, jelaskan. Telah berbulan-bulan masih juga ragu, belum menerima Islam, belum. Dengan pantas kita keluar dalil lagi. Summun bukmun umyung fahum la yarji'un. Ini jenis orang yang peka. Wong bisu, wong buta. Memang dah. Akhirnya ayat penutup kita untuk mereka apa? Khatamallahu ala qulubihim balik. Jangan. Kita seorang Islam yang diwajibkan oleh untuk mendakwahkan Islam, jangan sekali-kali dengan begitu sembrono, begitu mudah dan tergesa-gesa menggunakan ayat-ayat ini. Sikit-sikit fi qulubihim maradun. Sikit-sikit sawa'un alaihim. Sikit-sikit sumun bukmun. Jangan. Boleh jadi, saya kata ni. Saya tak kata pasti, boleh jadi. Mereka masih meragu tentang Islam. Masih belum suka Islam. Belum tertarik. Boleh jadi karena kita masih gagal. Belum mampu menjelaskan dengan jelas-jelasnya. Tapi dalam Quran kan ada ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Dakwahkan dengan hikmah. Apa itu makna hikmah? Ya, hikmah maknanya ya macam-macam ulama. Satu di antara makna hikmah yakni apa yang kita cakap mesti sama dengan apa yang kita buat. Kalau kita suruh mereka itu amanah, kita sendiri mesti tunjukkan yang kita amanah. Kalau kita suruh mereka jaga, menghormati waktu, ya kita pun mesti pandai. Kita suruh mereka jangan buat itu, jangan bohong. Kita sendiri mesti tunjukkan yang kita sudah jujur. Awak ni kena sopan santun, jaga akhlak. Kita sendiri mesti bermoral dan beretika. Itu hikmah. Satu di antara yakni kesesuaian antara ucapan dan tindakan. Satu di antara mana hikmah. Sehingga mereka nanti tidak hanya memperhatikan ucapan kita, dakwah kita melalui ucapan, tapi mereka juga akan mengambil kira perbuatan kita. Yang pertama ini dakwah bil maqal. Kita dakwah dengan ucapan, dengan penjelasan, dengan seminar, dengan debat, itu bil maqal. Apakah dengan itu mereka yang belum Islam pasti akan tertarik? Belum tentu. Memang ada yang tertarik, tapi ada yang mungkin belum. Apa dia yang mereka tarik? Dakwah bil hal. Tengok perbuatan kita. Kita tengok Nabi SAW. Nabi mendakwah mereka dengan ucapan. Tapi tengok perbuatannya. Ramai sahabat memperhatikan tindakan amal Nabi. Itu maksudnya. Wal mau'izati hasanah wajadilhum billati ahsan. Kalau perlu bermujadalah. Dan yang Yusuf dalam hal ini memberikan contoh. Yakni diajak berfikir. Sikit mujadalah. Menurut kamu, menyembah banyak Tuhan itu baikkah? Atau menyembah, mengabdi kepada satu Tuhan saja? Nah, itu kan mengajak mereka untuk berfikir. Yusuf tak kata, ingat, aku beritahu kamu satu aja. Bertuhankan satu, itu lebih baik. Dan itu yang benar. Yang lain salah, sesat. Jangan, mereka masih istiqomah menyembah Tuhan-Tuhan yang banyak. Kita kata terus, biar mereka sendiri berfikir. Masya Allah. Ini fikih dakwah yang luar biasa Yusuf ajarkan kepada kita. Yusuf ajarkan kepada kita. Ini. Baik, ya mas sekalian.
Saya ingin bacakan tafsir Ar-Razi kaitan dengan ayat ini. Apa kata Ar-Razi? I'lam annahu alaihi salatu wassalam lamma idda'a an-nubuwwata fil ayatil ula wa kana itsbatun nubuwwah mabniyan ala itsbatil ilahiyyah la jarama sara fi hadhihi al-ayat fi taqriril ilahiyyah. Kita sedia maklum tatkala Nabi Yusuf memberitahu pada mereka mendakwa tentang ciri-ciri kenabiannya sebelumnya. Dan untuk menetapkan sifat-sifat kenabian, kesahihan sifat-sifat kenabiannya, Nabi Yusuf menceritakan tentang uluhiyah, tentang siapa yang melantiknya menjadi utusannya. Tuhan yang banyak itukah atau Tuhan yang esa? Tuhan yang esa. Kenapa jamaah sekalian? Yusuf bertanya pada mereka seperti ini. Tapi karena rupa-rupanya orang-orang musyrik daripada zaman dahulu hingga pada zaman Nabi Muhammad SAW dan mungkin hingga hari ini, cara berfikir mereka itu begini. Jika manusia ini mempunyai banyak masalah, banyak permintaan. Contoh, saya punya banyak masalah, saya punya banyak permintaan. Orang lain punya masalah, punya banyak permintaan. Dahlah sebab kita punya masalah, punya banyak permintaan dan keperluan, orang lain pun begitu. Dan jumlah masalah, keperluan, permintaan yang dipanjatkan oleh manusia ini tidak terkira jumlahnya. Tidak kira jumlahnya. Jadi menurut cara berpikir mereka, kalaulah jumlah masalah manusia dan ini tidak kira, maknanya Tuhan agar kita mendapatkan apa yang minta, ya Tuhan mesti banyaklah. Tuhan mesti banyak. Karena permintaan kita banyak, masalah kita banyak, dan bermacam-macam. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu, sedangkan masalah manusia ini macam-macam. Tak terkira. Mampu ke kalau hanya satu? Mesti banyak. Jadi cara berpikir mereka ya ini cara yang sederhana seperti itu. Negara ini macam-macam masalahnya, ini masalah ekonomi, masalah banjir, masalah pendidikan, masalah kesehatan, masalah keselamatan, masalah keamanan, masalah transportation, masalah kadang-kadang logika untuk menyelesaikan masalah yang tidak terkira dalam negeri ini, tiba-tiba hanya ada seorang menteri. Ada seorang Perdana Menteri aja. Pembantu-pembantu tak ada. Ya kalau kita fikirnya itu mungkin tak mungkin lah. Mesti banyak. Seorang Perdana Menteri, kemudian ada lah. Pembantu-pembantu dari jamaah menteri. Nah begitulah. Anda, logik Anda boleh menerima. Jika masalah yang macam-macam negara ini dapatkan oleh seorang Perdana Menteri tanpa menteri yang lain. Dialah Perdana Menteri mengurusi ekonomi, keuangan, keselamatan negara, mengurusi banjir, perumahan, transportation, kesehatan, pendidikan. Tak mungkin. Tak mungkin. Nah, begitulah dalam hidup. Masalah kita macam-macam. Masalah hewan ada, masalah hujan, masalah tumbuh-tumbuhan. Mana mungkin hanya seorang Tuhan? Mesti banyaklah. Nah, dari situ nampaknya logik sikit ya. Dan itu yang dikemukakan diamaskan oleh orang-orang musyrik pada zaman dahulu hingga zaman Nabi dan mungkin hingga hari ini. Baik, saya tunjukkan ayatnya. Tolong jamaah buka surah Shad ayat 5.
Jadi dalam ayat yang sedang kita play, Yusuf ayat 39 ini, nama ayat ini yakni mengcounter apa yang mereka orang kafir musyrik ucapkan dari dulu hingga sekarang. Sebenarnya Allah rakamkan dalam surah Shad ayat 5. Coba berhati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aja'alal alihata ilahan wahida. Inna hadza la syai'un ujab. Allah menceritakan apa yang dikata oleh orang musyrik dahulu, sekarang, dan mungkin nanti. Sekaligus ini menggambarkan, menunjukkan cara berpikir mereka. Bagaimana cara berpikir orang musyrik tentang ketuhanan. Apa bantahan orang musyrik pada zaman Nabi, kepada Muhammad? Setiap Nabi menawarkan, mengajarkan mereka Tuhan yang Esa. Ilahun wahid. Satu. Segala masalah satu. Rabbul alamin. Yang segalanya Allah saya semua. Tak ada yang lain. Juga mereka kata, Aja'alal alihata. Adakah ja'ala dia Muhammad itu, dia Nabi itu nak menjadikan al-alihah, Tuhan yang banyak itu, ilahan wahidah. Tinggal satu saja. Mana mungkin? Selama ini kita dan tuan moyang kita mempunyai banyak Tuhan. Banyak Tuhan. Tuhan siang, Tuhan malam, Tuhan nasib baik, Tuhan tak baik, Tuhan sehat, Tuhan sakit, Tuhan hujan, Tuhan panas. Tiba-tiba dia kata tak, Tuhan hanya satu. Tuhan yang banyak menurut kepercayaan kita pun kadang-kadang tidak mampu memenuhi permintaan kita. Kita minta tak dapat, walhal banyak Tuhan yang mengurus kita. Itu pun masalah kita masih tak dapat diselesaikan. Ini kan pula Tuhan hanya satu. Bagaimana mungkin? Mampu ke? Cara pikir orang kafir. Inna hadza. Sesungguhnya konsep ketuhanan yang esa. Monoteism. Sesungguhnya konsep teologi monoteism ini. La syai'un ujab. Ini sungguh sesuatu yang pelik, ajaib, aneh. Akal sehat tidak boleh menerima konsep teologi monoteism ini. Baru akan sesuai dengan logik berfikir, masalah ketuhanan yakni mesti politisme. Banyak Tuhan. Itulah cara orang musyrik berfikir. Bahasa mudahnya, kalau kita analogikan dengan negara, jumlah kementerian yang berpuluh-puluh pun, masalah negara belum dapat diatasi sepenuhnya. Ada kementerian jaga, katalah tentang makanan, umpamanya. Itu pun hari ini, bahan makanan belum dapat diatasi. Wahal ada kementerian khas. Ini kan pula semua masalah hanya disiapkan oleh satu menteri. Nama Perdana Menteri. Mana mungkin? Tak logik, pelik. Sehingga yang rasional, yang boleh diterima di akal, Tuhan mesti banyaklah, bukan satu. Nah, tengok. Nah, untuk merespon cara berfikir orang musyrik seperti ini tentang ketuhanan. Jadi konsep teologi politisme ini, Nabi Yusuf tanya kepada dua sahabat sepenjaranya yang keyakinannya terhadap ketuhanan, yakni konsep politisme itu. Jadi banyak Tuhan. Tolong kamu fikirkan. Kita ini lebih baik menyembah banyak Tuhan
Kalau sakit jumpa Tuhan A, kalau ingin senang Tuhan B, kalau ingin hujan Tuhan C, atau kita hanya punya satu Tuhan saja. Menurut kamu mana lebih baik? Mereka jawab, ya, kalau orang kafir pada zaman Nabi, mereka, ya Tuhan banyaklah. Tuhan banyak. Lalu Allah bagi mereka logik berfikir. Ingat ya, ini dakwah Islam. Nak meyakinkan mereka, yakni diajak mereka, diberi ruang pada mereka untuk berfikir. Baik, satu dengan ayat yang lain jemaah sekalian. Coba lihat firman Allah Subhanahu wa taala ini. Lihat dalam surah Az-Zumar. Ini ayat yang Allah mengajak mereka manusia ini, menyuruh mereka yang musyrik khasnya untuk berfikir. Baik mana, punya banyak Tuhan atau dengan punya satu Tuhan. Mereka kata, banyak Tuhan. Lagi baik. Kalau hanya satu Tuhan, itu pelik. Apa itu? Itu cara berfikir. Lalu Allah ingin mereka berfikir lagi di dalam surah Zumar, surah 39, ayat 28. Allahu Akbar. Ya, Islam yang sangat menghargai jemaah sekalian ya. Peranan akal. Islam sangat menghargai fikiran, otak. Walaupun lah otak itu punya kemampuan terbatas. Jadi jangan dengan apa yang saya sampaikan ini lalu kita berkesimpulan agama mesti pakai otak atau otak adalah ikutan agama. Bukan begitu. Islam sangat menghargai akal pikiran. Betul. Tapi janganlah kemudian akal pikiran kita ingin mengatasi agama. Karena tidak semua ajaran agama ini akal punya kemampuan untuk memikirkannya. Saat itulah kita mesti bersikap sami'na wa ta'na. Serahkan masalah yang tak dapat difahami oleh akal kita kepada hati untuk beriman. Coba lihat ayat ini. Ini ayat yang Allahu Akbar, bisa luar biasa. Betul-betul merangsang, mencerdaskan orang untuk berfikir. Sehingga diharapkan daripada berfikir salah menjadi berfikir betul. Daripada berfikir lemah menjadi berfikir cerdas. Sehingga dapat menemukan kebenaran. Az-Zumar, surah 39, ayat 28. Tengok. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Daraballahu mathalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Daraba, membuat. Allahu Allah, matalan satu perumpamaan. Allah buat satu perumpamaan. Dalam hal ketuhanan inilah. Di dalam Allah Subhanahu wa taala hendak meyakinkan manusia hamba-Nya bahawa Tuhan yang sebenarnya itu hanya Esa, tidak ada yang lain. Allah suruh mereka berfikir, Allah memberikan mereka perumpamaan. Begini kata Allah, aku nak bagi kamu perumpamaan, wahai manusia. Umpamanya yakni rajulan fihi syuraka.
Ada seorang, di sini maksudnya di hamba abdi ya. Ada seorang hamba abdi, namanya E. Fihi syuraka. E ini dimiliki, dikuasai oleh banyak tuan. Syuraka, bersekutu, berkongsi kepemilikan. Tuannya banyak. Tuannya katalah ada 3. Tuannya ada 3. E ini hamba abdi pada 3 tuan. Dan ingat, setiap tuan itu punya kuasa terhadap E ini. Karena dia, wow. Malangnya 3 tuan ini contoh saya jelaskan dengan bahasa yang mudah ya. Mutasyakisun. Mereka ni saling gaduh, tak pernah sekata, tak pernah sekepala. Saling berebut. Mutasyakisun. Katalah, hei tuan saat pertama, ada seorang hamba dimiliki oleh 3 tuan. Ya, katalah. Tuan pertama nak A, tuan kedua B, tuan ke C, katalah. A kata, hai hambaku, hai khadam, tolong masak. Saya lapar, saya nak makan, tolong masak. Wah, hamba itu pun cepat-cepatlah nak pergi masak. Karena dia hamba abdi, tak boleh kata tidak. Baru dia nak pergi, nak masak, tuan B pula. Hambaku, tolong pijit urut badanku, kata. Urut aku penat. Ingat, ini tuh yang suruh ini tuannya juga ada hak. Cepat. Wah, dia pun serba salah. Macam mana ni aku suruh masak oleh tuan A. Baru aku nak masak, tuan B panggil aku suruh pijit urut badannya kerana penat. Dia pun nak pergi. Baru nak pergi nak urut tuannya pula. C. Tuan C kata, hey khadam. Ini. Ya tuan C. Sekarang awak cepat pergi pasar. Pergi pasar. Belikan aku buah umpamanya. Ini contoh yang mudah. Ini bahasa saya ajarkan dengan bahasa yang mudah. Tolong biasakan yang mudah. Dia pun nak pergi pasar kerana tuan C yang suruh. Ada hak. Baru dia nak pergi pasar. Tuan B kata, sini cepat urut aku. Baru nak pergi lagi, kata cepat pergi masak. Coba samakan. Mana agak-agak yang dipatuhi oleh hamba abdi ini? Tiga tuan ini punya kuasa kepada atas dirinya dan tiganya punya kemauan yang berbeza pada masa yang sama. Ketiga dia ini yakni tidak rukun. A ingin Tuhan A sentiasa bersaing dengan B, B bersaing dengan C, B kata. Coba, tenangkah seorang hamba yang punya banyak tuan yang bergaduh ini? Nak masak tuan B pula, mengamuk. Kenapa tak cepat pijit curut aku? Baru aku pijit, tuan C mengamuk. Kenapa tak cepat pergi pasar? Bahasa mudah lah. Hamba yang macam ini pasti akan mati cepat. Umur pendek. Stres lah. Macam-macam permintaan Tuhannya yang mesti dibuat pada masa yang sama. Karena Tuhan tak mau kompromi sama sekali. Karena sekali tak sakisun, Quran kata. Adakah orang yang macam itu? Hamba itu yang hidup tenang? Atau warojulan salaman lirojulin? Atau hanya seorang hamba abdi, hamba sahaya, berserah diri, salaman berserah diri, hanya lirojul pada satu tuan. Ada hamba dibeli satu tuan. Adakah hatinya lebih tenang? Atau satu hamba yang dipilih banyak tuannya dan tuannya saling berebut kuasa. Hal yastawi masalah, Allah kata. Coba kamu fikir. Perlakuan dua hamba itu bagi kamu sama ke? Ya tak sama lah. Mana yang lebih tenang? Yang satu hamba dimiliki oleh satu tuan lah. Kenapa? Iyalah. Habis yang satu hamba dimiliki oleh banyak tuan dan tuannya sendiri bergaduh. Ya mungkin pendek umurnya, stres. Nak patuh Tuhan
Pemilihan Tuhan dipukul oleh Tuhan B. Akan mati berdiri. Ini contoh yang benar-benar logik. Setiap manusia pasti mampu memberikan jawaban yang betul. Pasti semua kata. Jawabannya pasti sama. Tuh, seorang hamba yang dimiliki oleh satu Tuhan itulah pasti yang hidupnya tenang. Karena hanya patuh pada seorang. Ini kena ambil kira itulah ini. Nah, jadi benar-benar ayat yang ke-29 surah Az-Zumar ini membatalkan sama sekali kebatilan, kesesatan, cara berpikir orang-orang musyrik seperti mana yang Allah nyatakan dalam surah Shad ayat 5 itu. Mana mungkin Tuhan hanya satu? Tuhan banyak pun kadang-kadang tak mampu nak menyelesaikan masalah hambanya. Ini baru satu, tak mungkin. Nah, jadi ayat yang kita baca surah Az-Zumar itu selari dengan firman Allah yang menceritakan ucapan Daud Yusuf kepada dua sahabat penjaranya. Menurut kamu, wahai saudara, sahabat sepenjara aku, mana yang lebih baik? Kita ini berbakti kepada banyak Tuhan yang mutafarrikun. Mutafarrikun bukan bermacam-macam. Mutafarrikun juga punya perbezaan permintaan. Satu minta supaya dia pergi pasar, satu minta untuk diurut, satu minta untuk masak. Nah, patuh pada Tuhan yang macam itu atau hanya wahidul qahhar? Itulah agama. Hatta masalah akidah dijelaskan, disampaikan oleh Al-Quran kepada mereka yang menjadi objek dakwah agar mereka itu menggunakan ini. Itu fungsinya maksud saya. Jadi mana yang agama ini memang boleh difahami akal, ya beri peranan pada akal untuk berfikir. Jadi kalau masalah akidah seperti ini pun Allah masih menghargai akal. Memang benar. Ada perkara-perkara lain dalam agama kita ini yang akal tidak mampu memahaminya. Bila akal tak mampu memahaminya, jangan kita tolak. Jangan hanya karena kita tak dapat memahami dengan akal kita secerdas apapun, lalu kita tolak ajaran agama. Tidak boleh. Ini karena akal kita ini, kemampuan yang Allah berikan terhad. Nah, saat itu serahkan pada hati untuk mempercayai iman. Sudah, mampu. Nabi Isra Mi'raj tanya pada orang kafir, sampai itu pada orang Makkah. Orang kafir awal-awal menolak. Tak mungkin. Muhammad SAW itu gila. Itu dah memang dah masuk akal langsung. Gila. Golongan kedua fikir-fikir macam mana ni? Nabi Muhammad cerita, dia Isra, dia Mi'raj di mata. Makkah, Palestin. Jauh itu. Sangat jauh macam mana. Nak kata tak nak percaya, Nabi Muhammad tak pernah bohong. Bagi Nabi Muhammad tak pernah bohong. Macam mana aku tak percaya? Tapi nak percaya, akal saya tak mampu nak fikirkan. Itu golongan kedua. Nak percaya ke tidak? Percaya ke tidak? Ragu. Yang ketiga, aku percayalah, aman tu billah. Abu Bakar contohnya. Betul yang kata begitu Nabi Muhammad. Benar Abu Bakar. Jika Nabi yang kata, jika Rasulullah yang kata, jika Rasul kata lebih daripada itu pun aku percaya. Ini Abu Bakar. Jadi memang ada agama kita ni yang akal tak mampu berfikir. Bila tak mampu tu sudah. Aman tu bila. Ada yang masih tengah-tengah. Nak percaya, tak masuk di akal. Tak nak percaya, Nabi ni tak pernah bohong. Itu bingung sampai kiamat. Ataupun yang pertama, awal-awal tolak kerana dia fikir tak logik. Tapi benda-benda yang boleh dilogikan contohnya ini. Kamu kata Tuhan banyak lebih baik dari Tuhan satu. Kamu fikir syirik.
Jalan syirik itu lebih mulia, lebih tepat, lebih benar daripada jalan tauhid. Okey, sekarang Allah bagi perubahan dan suruh mereka berfikir. Bila Allah suruh mereka fikir tentang surah Zumar tadi, mereka pasti akan memberi jawapan yang jujur. Oh iya ya. Maknanya kalau kita jadi hamba dan Tuhan kita hanya satu, pasti lebih tenang. Pasti mereka akan itu. Hatinya meyakininya. Adapun walaupun hati telah meyakininya, tapi mereka masih tetap menolak ajaran tauhid, itu cerita lain. Itu namanya kufur. Itu namanya kufur. Mengkufuri, menutupi apa kata hati. Kebenaran yang diyakini oleh hati, mereka tutup. Itu kufur. Artinya jika mereka nanti dihumban dalam neraka, mereka tahu apa sebabnya. Waktu itu kan aku, Pak Tarof Nabi Dunubina. Ya Allah, kami mengaku salah. Sebenarnya dahulu kami percaya. Kami yakin, hati kami yakin. Tuhan sebenarnya itu hanya satu, Engkau saja ya Allah. Tapi kami, tolak. Jadi mereka merasakan keadilan Allah bila mereka dicampak dalam neraka. Coba kalau mereka belum faham. Orang yang buat salah tapi tak tahu ia salah, kemudian kita hukum. Bahaya jemaah sekalian. Lala. Seorang Badui datang ke Madinah terus kencing dalam masjid Nabi. Datang ke masjid hanya untuk kencing. Kencing di masjid pula. Sahabat Nabi yang ada waktu itu nampak mereka, nak kejar lah si Arab Badui ini. Kejar di hamba, Nabi kata, sudah jangan, dahulu. Jangan, biarkan. Biarkan, biar habis kencing. Setelah habis kencing, lalulah dipanggil. Arab Badui dipanggil. Diberi jelaskan bahawa masjid ini dibina bukan untuk kencing, tapi untuk ibadah. Setelah Nabi jelaskan, baru si Arab Badui faham. Oh, begitu. Faham. Setelah itu baru suruh sahabat untuk menyucikan. Sahabat yang disuruh Nabi untuk membersihkan air kencing. Ini pengajar luar biasa. Bayangkan kalau Arab Badui yang tak tahu kesalahan apa, dia kencing di masjid, dia tak rasa bersalah. Karena tak tahu. Tiba-tiba dihumban, dihukum, dikejar, dipukul oleh sahabat. Coba, apa kesannya? Kesannya sungguh bahaya jemaah sekalian. Kenapa aku dipukul? Kenapa aku disepak? Apa kesan aku? Coba. Dia disepak, dia dipukul dan tak tahu kesalahannya. Bahaya. Nanti persepsi dia terhadap Islam pasti buruk. Dan Nabi kata, biar dulu. Sebab itu Nabi fahamkan dahulu. Dan itu kewajiban Islam. Jika ada orang belum faham, itu kewajiban orang Islam memahamkannya hingga dia faham. Jangan baru kita coba nak memberi kefahaman baru sebulan, 2 bulan, 1 tahun dan orang itu sangat lalu sangat keluarlah dalil-dalil Quran yang dengan sembrono dengan mudah kita sudah khatamallahu sumun bukmun lah. Ya, itu kalau dalam bahasa dakwah itu sebenarnya salah satu cara kita yang gagal untuk mencari pembenaran. Untuk cari justifikasi. Untuk mengurangi rasa bersalah. Karena kita sudah merasa sempurna. Merasa sudah paling maksimum berdakwah, tapi mereka degil, lalu keluar ayat. Sedangkan barangkali kita barulah berdakwah, 30%, belum 100%. Ya, orang belum faham kan, baru 30% kita berdakwah. Kita menjelaskannya, kemampuan baru 30%. Ya, dia belum menerima, karena belum faham. Tapi hanya karena mereka belum faham, oleh sebab karena kita hanya mampu memberikan 30%, lalu kita hukum. Memang dia sumum bukmun. Jangan sekali-kali. Itu kesan yang besar. Belajar daripada Nabi Yusuf AS. Ya. Sebab itu Yusuf sebelum ia menyampaikan sesuatu dan mereka nanti akan melihat, Yusuf kena meyakinkan kepada objek dakwahnya bahwa dia orang yang boleh dipercayai. Dan objek dakwahnya, sahabat sepenjara, yakin Yusuf orang baik, Yusuf orang jujur. Yusuf, itu modal paling utama dalam menjaga kebenaran.
Dan selepas kita diyakini oleh orang yang kita sentiasa bercakap benar, janganlah memanfaatkannya untuk kepentingan diri. Mencari pengaruh, memperbanyak pengikut, kepentingan ini. Tapi manfaatkan untuk memberikan manfaat kepada orang yang mempercayai kita. Selamatkan dia. Lebih-lebih kita selamatkan daripada neraka. Begitu cara Allah mengajar Yusuf untuk menyampaikan dakwah. Coba kamu pikir. Jadi tolong ya sekalian ya. Jadi ayat ini tolong dikaitkan tadi, saya kata dengan surah Shad ayat 5. Karena ayat ini semacam bantahan ya terhadap cara berfikir orang kafir Quraisy. Sebenarnya Allah gambarkan orang-orang kafir musyrik daripada dulu hingga sekarang. Dalam surah Shad ayat 5. Dan jika mereka masih belum faham, tolong beri peluang pada mereka untuk memikirkan perumpamaan yang sangat-sangat luar biasa. Dalam hal ini yang Allah berikan pada surah Zumar ayat 29. Nanti lama kita pun, oh iya ya. Siapa pasti tidak tenang. Orang yang bertuhan bani tidak tenang. Contoh ya, macam contoh mudah ya. Contoh mudah ya. Menyembah selain Allah itu kan namanya syirik ya. Katalah kita orang muwahhid. Yakin 100% segala-galanya yakni di tangan Allah. Bergantung sebenarnya kepada masyiatullah. Tak ada yang lain yang an-nafi ad-dar, ar-rafi al-khabid, hanya dia. Lalu kita pergi. Bepergian lah. Bepergian. Tak kira hari, karena hari kita memang perlu pergi hari itulah. Bagi kita, pergian, karena ada urusan penting, semua hari baik. Asal kita bertawakal kepada Allah. Mau Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, petang, siang malam, boleh. Tak ada masalah. Tak ada hari baik untuk pergi, tak ada hari tak baik untuk tak pergi. Untuk oh baik. Tiba-tiba tengah jalan, dah drive dah setengah jam atau 1 jam. Allah rupanya. Oh tu nak pergi Johor Bahru. Tiba-tiba dah 40 minit baru kita pula pegang mana rupanya tak bawa, single lesen, IC semua dah tak. Tinggal macam mana ni? Wah nak pergi 1 minggu ni. Bawa kereta 1 minggu, tak ada lesen, tak ada IC, bahaya. Kerana patah balik lah. Balik, ambil lesen, terpaksa lah. Tak apa. Kenapa kita percaya Allah saya Tuhan kita? Bagi orang yang percaya macam-macam, kalau kita nak pergi jauh, itu kena ambil kira hari apa. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Kalau pergi, jangan hari Selasa. Hari tak baik. Hari tak baik. Baru keluar je tiba-tiba. Ini karena dia percaya kepada selain Allah ya. Yang menentukan selamat atau tidak, bukan Allah semata. Dia yakin macam-macam. Barulah keluar rumah dalam 3 kilometer. Sudah asyik waktu kita tiba-tiba ada kucing hitam melintas. Dia pun sudah, oh ada kucing pula, ada apa lah ini. Ada apa ini. Nah, dia sudah tak yakin nak meneruskan perjalanan. Kenapa? Ada kucing hitam besar. Itu mengingatkan. Seakan-akan bagi dia, itu ingatkan jangan pergi. Bahaya. Kucing dah ingatkan. Dah percaya pada kucing. Tapi kerana urusan ini penting sangat, pergi juga. Selepas 40 minit, 50 minit, 1 jam, perasan. Pegang kocek rupanya tak bawa dompet, tak bawa pos, lesen, IC, semua tinggal. Bingung dia macam mana. Saya nak pergi 5 hari, lesen tak bawa, tak bawa, macam mana ni. Bingung, dia berhenti tepi jalan. Fikir, renung lama. Nak terus pergi, tak bawa lesen, tak ada IC. Bahaya ni. Kredit kad tak bawa, macam mana ni. Balik aja lah. Balik. Hati ingin patah balik ke rumah. Ingat lagi. Kata Tok Bomoh dia,
Kata tok guru yang dia menuntut ilmu, tak boleh. Kalau kita nak musafir, pantang kita patah balik ke rumah. Kalau kamu patah balik ke rumah, naas jawabnya. Nak balik dia bingung, tak boleh ni, pantang ni. Orang pergi, pantang balik. Kalau ada duit kata bomo, naas. Akhirnya nak balik, tak jadi. Nak pergi, teruskan perjalanan, takut kata di sini. Jadi hatinya bingung. Nak pergi ke, patah balik. Nak terus ke, patah balik. Di situlah 1 minggu. Tak bergerak. Pergi, tidak balik. Di 1 minggu. Karena bingung. Tuhan yang macam, itu baru percaya. Kucing melintas. Itu baru percaya kalau patah balik, naas. Bukankah selamat atau tidak itu yang menjamin adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan patah balik atau tidaknya. Bukan keselamatan itu yang menjamin Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan karena kucing hitam melintas. Tengok, percaya pada benda itu pun kita tidak tenang. Nak pindah rumah, nak pindah office, nak meletakkan batu asas, batu pertama office ni, nak bina office baru, kena cari hari, kena cari masa, cari jam yang baik untuk meletakkan batu pertama. Dia pilih hari Isnin. Bomonya kata, boleh hari Senin, hari baik juga untuk kalau kamu nak mulakan pembinaan office. Tapi, kalau kamu pilih hari Isnin, masa yang baik untuk melakukan batu pertama pada Isnin, itu bukan 8 pagi, itu kena pukul 3 malam, 3 pagi punya. Wah, macam mana 3 pagi, tak boleh lah tu. Ya, boleh tak yang 8 pagi? Ya, tak boleh 8 pagi. Tapi kalau 8 pagi, ya kena hari lain lah. Coba, percaya benda macam itu pun hati pasti tak tenang. Karena dia sudah tidak meyakini bahawa Allah itu Rabbul Alamin. Mereka percaya yang mengatur alam semesta ini, selain Allah ada Tuhan lain. Sebab itu Nabi Yusuf, coba kamu fikir, kata Yusuf. Keyakinan yang seperti itukah yang lebih baik atau keyakinan akan keesaan Tuhan? Masya Allah. Ini yang masih boleh diberikan ya, di mana boleh dibincangkan, dijadikan satu bahan untuk kita mudah menjelaskan tentang keesaan Allah secara logik. Secara logik. Karena Quran memang banyak ayat-ayat yang memandu kita untuk kita menjelaskan tentang keesaan Allah itu berdasarkan untuk berfikir, maksud saya. Ya, contoh ini saja. Perumpamaan yang luar biasa itu surah Az-Zumar tadi. Lalu Nabi Yusuf jelaskan. Beginilah, kalau kamu tetap yakin bahwa menyembah Tuhan yang banyak itu lebih baik, bahwa berfahaman banyak Tuhan itu lebih elok, bahwa keyakinan, akidah kamu, teologi kamu, yakni teologi politisme itu paling hebat. Bukan Tuhan yang satu. Aku nak beritahu kamu, kalau kamu masih berkeras bertuhankan banyak Tuhan. Ayat 40. Ayat berikutnya. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Apa-apa, tidak ada apa yang kamu sembah dari selain Allah itu, kecuali ianya hanya nama-nama yang kamu berikan, yang kamu namakan akan dia, dan juga yang nama yang diberikan oleh tok nenek moyang kamu. Katakanlah, benda itu namanya pokok. Tanya seluruh orang namanya pokok. Pokok apa? Ya, pokok apalah. Yang itu pokok jati, itu pokok ara, itu pokok. Pokok. Tanya sana. Habis macam mana tiba-tiba kamu sembah? Ya, pasal kamu namakan Tuhan. Jadi dia pokok, dia jadi Tuhan karena kamu tuhankan dia.
Tuhan yang kamu sembah selain Allah itu sebenarnya bukan Tuhan. Tapi dia jadi Tuhan karena kamu menganggapnya Tuhan. Itu saja. Kalau kamu lihat itu pokok, ya pokok. Tapi karena kamu anggap itu Tuhan, kamu sembah. Tak lebih daripada itu. Ini namanya apa? Lembu. Tanya semua orang, namanya lembu. Macam mana dulu ada? Ya, itu mak dia. Ya. Dia dulu itu mak dia bunting dan kemudian dia beranak. Ini lembu. Oh, lembu ya, lembu. Ya, lembu. Bukan rimau, bukan apa. Tapi macam mana dia orang boleh sembah lembu? Kan nama dia lembu. Nah, sebab lembu itu dia namakan, dia anggap sebagai Tuhan. Jadi Tuhan mereka itu hanya anggapan mereka. Dia anggap Tuhan, Tuhanlah. Kalau mereka menganggap lembu itu Tuhan, Tuhanlah lembu itu. Kalau mereka menganggap katalah pokok itu Tuhan, jadilah Tuhan pokok itu. Kalau mereka menganggap monyet itu Tuhan, ya monyet itu Tuhanlah. Jadi dia jadi Tuhan karena dianggap Tuhan. Bukan karena dia yang mengisytiharkan dirinya Tuhan. Lainlah kalau lembu itu cakap. Ya ayuhan nas. Wahai sekalian manusia. Ubuduni. Sembahlah oleh kamu akan aku, kata lembu. La ilaha ghairi. Karena tiada Tuhan yang berkuasa melainkan aku. Lainlah kalau lembu cakap begitu. Dia sendiri mengisytiharkan Tuhan, barulah. Coba sekarang cari Tuhan yang disembah oleh manusia dalam sejarah manusia. Selain Allah lah. Yang pernah mengisytiharkan dirinya sebagai Tuhan. Tak ada. Tak ada. Mereka Tuhan itu karena dianggap Tuhan oleh penyembahnya. Nabi Isa zaman sekalian sepanjang hayatnya hingga Nabi Isa diselamatkan oleh Allah daripada dibunuh oleh ketua-ketua agama Yahudi, tak pernah memberitahu pada umatnya, aku ini Tuhan yang wajib kamu sembah, maka kamu mesti sembah aku. Tak ada. Tiba-tiba selepas Nabi Isa tidak bersama mereka, ramai daripada umatnya, ya lebih kurang dalam 3 abad selepas itu, meyakini Nabi Isa itu sebagai Tuhan atau anak Tuhan yang berhak disembah. Jadi ketuhanan Isa itu bukan Nabi Isa yang mengisytiharkan dirinya sebagai Tuhan, tapi dinamakan Tuhan oleh yang menyembahnya. Ini maksud asma sama itu antum. Lembu jadi Tuhan bukan karena lembu itu mestinya jadi Tuhan. Tapi lembu jadi Tuhan karena orang yang menyembahnya menganggapnya ia Tuhan. Dan menganggap atau menamakan sesuatu sebagai Tuhan, lalu mereka sembah, itu ma anzalallahu biha min sultan. Allah tidak menurunkan bukti apa-apa sikit pun tentang kebenaran ucapan mereka. Tak ada. Dalam sejarah manusia, dalam Quran khasnya karena panduan hidup yang paling benar akhir zaman ini, sekarang ini hanya satu ya, Al-Quran. Allah sajalah yang mengisytiharkan dirinya adalah Tuhan. Inni anallah. Nabi Musa ketika dipanggil Allah di Tur Sina. Ketika Musa ditarik perhatiannya dengan api. Ketika Musa kebingungan, kesejukan, kegelapan. Pergi mendatangi tempat di mana api berada dilihatnya. Api tidak dijumpainya, malah berjumpa dengan yang mencipta api. Lalu Allah memberikan wahyu pada Musa panjang lebar dialog Allah dengan Nabi Musa di sana. Satu di antaranya, Inni anallah. Musa, tanggal kasutmu. Sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan yang berhak kamu sembah, wahai Musa, kecuali aku. Fa'budni. Beribadahlah, mengabdikanlah dirimu semata-mata untuk aku. Wa aqimis shalah. Dirikan salat. Lidzikri. Untuk sentiasa ingat aku. Itu
Itu Allah istihar tu. Allah sendiri mengisahkan la ilaha illahu wa ilahukum ilahu wahid. Itu semua Allah sendiri mengisahkan dirinya Tuhan. Betul. Yang selain Allah, malaikat dianggap sebagai Tuhan, malaikat disembah. Kenapa? Karena dianggap sebagai Tuhan oleh orang menyembahnya, bukan malaikat mengistiharkannya. Gunung disembah, matahari, ada orang menyembah matahari, menyembah bulan, menyembah planet pada zaman Ibrahim. Bukan matahari yang mengistiharkan dirinya sebagai Tuhan. Mereka menamakan matahari itu Tuhan. Dipanggil yakni Domingos. Waktu itu mereka sembah matahari, matahari beri nama Domingos. Do itu Tuhan. Mingos itu matahari. Do jadi bahasa putih apa namanya menjadi Theo. Sehingga ada teologi, Theos. Do jadi Theos, Theos jadi Theo, teologi. Minggu. Jadi Domingo itu benar Tuhan matahari. Karena bagi mereka matahari adalah benda yang paling banyak bermanfaat. Lalu dianggap sebagai Tuhan. Lalu ramai mereka. Berbondong-bondong menyembah matahari. Domingos. Kita buang do-nya, ditanggung minggus, kita ambil minggus. Jadi minggu. Minggu itu matahari maksudnya jam sekalian. Orang putih memeluk agama, terjemahkan dari transisi menjadi Sunday. Sunday itu kan maknanya sun itu matahari, day itu hari. Jadi matahari. Kenapa dianggap sebagai hari pertama? Karena dianggap Tuhan yang paling besar dalam sejarahnya. Jadi penamaan hari dengan Sunday itu sebenarnya asalnya berbau syirik. Penamaan hari orang Barat, hari pertama Sunday, kemudian Monday, itu kan nama-nama hari bahasa Eropah, bahasa apa itu kan semua nama benda-benda langit. Kenapa begitu asal-usulnya pada Yunani kuno dahulu? Islam cantik, tak guna nama-nama syirik, tak apalah hari pertama, karena pertama, satu Ahad aja lah, dua Isnin lah, tiga. Pelik tak pelik? Sesuatu disembah karena dianggap itu Tuhan. Pelik ya. Itu yang Quran kata. Tidak ada apa yang kamu sembah, kata Yusuf, selain Allah. Melainkan ianya hanya nama. Dan Tuhan itu hanya sebagai nama yang kamu berikan kepadanya. Karena kamu sudah lanjut bagi dia Tuhan, lalu kamu mesti sembahnya. Suatu hari, kamu boleh tarik balik. Kalau kamu sudah tidak namakan ia Tuhan, ya kamu tak akan sembahlah. Itu pernah kan dalam sejarah. Bagaimana orang kafir. Itu populer kisah itu. Orang kafir nak berburu padang pasir. Cari binatang. Untuk dapat dagingnya. Dah berburu-buru, lama akhirnya lapar. Akhirnya ingin berlindung pada Tuhannya. Karena binatang buas banyak, jadi ingin keselamatan, mohon perlindungan pada Tuhannya. Malang sekali Tuhannya tertinggal di rumah. Karena Tuhan orang kafir macam itu kan patung, berhala, tinggal di rumah tadi. Allah cemana nih. Aku nak minta pertolongan pada Tuhanku, Tuhan pula tinggal di rumah. Bingung akhirnya nak minta tolong pada siapa? Tuhannya tinggal. Setan bagi idea. Tak apalah, you buat Tuhan aja lah. Buat Tuhan. Tuhan instant. Akhirnya otaknya berjalan, berfikir, oh iya, dapat idea. Tamar yang menjadi bekalan untuk dimakan, disusun-susun, dibentuk macam patung. Macam Tuhan, walaupun sangat sederhana. Selepas jadi bentuk patung, tamar yang disusun itu, lalu disembahlah. Diminta pertolongannya, diminta perlindungannya, agar dikeselamatannya, disembah. Air susu yang mereka bawa untuk minum, simbah ke atas patung yang terbuat dari tamar itu.
Wah, dia merasa tenang lah karena dah dapat Tuhan baru. Tuhan baru. Asalnya tak ada, karena sekarang sudah dicipta. Berburu akhirnya dahaga, lapar. Bila lapar ingin makan. Bila lapar ingin makan, dahaga ingin minum. Tapi nak makan, makanan dah tak ada. Makanan dia dah jadi Tuhan. Macam mana? Nak minum, dah habis. Minumannya dah untuk dimandikan Tuhan, sudah digunakan untuk memandikan Tuhan. Macam mana ni? Aku nak makan, aku lapar perlu makan, tapi makan aku dah jadi Tuhan. Macam mana? Nak makan kan tidak makan. Karena perutnya sangat lapar, makan aja lah tamar itu. Tamar yang sudah jadi patung, jadi itu makan aja. Tengok. Jadi karena nama Tuhan itu sudah dicabut, dah tamar balik lah, jadi makanan lah. Kalau diberikan nama, oh ini Tuhan, ya jadi sembah balik. Hanya itu cara berfikir jahil orang-orang musyrik itu. Jadi gelaran predikat Tuhan itu karena kalau dia berikan adalah, kalau ditarik bila-bila masa tadi. Ini maksud. Apa yang kamu semestinya itu hanya nama saja. Nama aja kamu namakan Tuhan. Dan nama itu kamu yang memberikannya. Inil hukmu illa lillah. Ya adalah keputusan penetapan suatu masalah ini Tuhan atau tidak, halal atau haram, boleh atau boleh, betul atau salah, illa lillah. Kecuali semata milik Allah. Kamu tak ada hak untuk menentukan itu Tuhan atau bukan. Yang berat Allah. Kamu tak ada hak untuk menentukan ini wajib kamu sembah atau tidak. Tak ada. Semua adalah lillah. Inil hukmu illa lillah. Lalu apa yang Allah perintahkan? Karena dia saja pemegang otoriti tunggal. Pemegang otoriti tunggal untuk menentukan segala-galanya. Boleh sembah ke tak boleh, ke wajib, ke halal, haram, ke hanya dia. Lalu apa yang dia tetapkan? Amaro. Allah satunya zat yang punya otoriti tunggal untuk menentukan segala ini, menyuruh Allah ta'budu illa iyah. Dia suruh kita bahwa kita tidak boleh menyembah apapun, siapapun, kecuali dia. Itu Allah yang kata. Sedahsyat manapun gunung berapi yang menakutkan, kamu tak boleh sembah dia, tak boleh puja dia. Semuanya sehebat, sedekat apapun kedudukan malaikat Jibril dengan Allah, kamu tak boleh sembah dia. Semuanya sehebat manapun, sedekat apapun makom kedudukan Nabi Muhammad dengan Allah, kamu tak boleh sembah dia. Karena dia, Allah itu menyuruh kita tak boleh sembah kecuali dia. Allahu Akbar. Dzalika dinul qayyim. Itulah agama yang lurus, malang sekali, walakinna aktsarun nasi la ya'lamun. Tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Jelas ya sekalian. Jadi saya sampaikan memang tafsirnya ini dari aspek betapa ya jelasnya Al-Quran dalam menyampaikan kebenarannya, termasuklah akidah tauhidnya, mengajak, menyeru manusia menggunakan kemampuan berfikirnya anugerah Allah. Itu penting sekali. Sehingga yang mendengar itu, ya, yang didakwah itu merasa diberi ruang untuk menentukan sikap, menerima atau menolak. Tidak boleh orang yang diucapkan ini kita tutup ruang itu, kebiasaan itu. Sehingga kalau mereka menerima pun karena terpaksa, mungkin karena pengaruh kita, takut kita, karena mereka kita tempat bergantung dia. Kalau dia tak dengar cara kita buang kerja, tak boleh. Ini bagi saya luar biasa ayat-ayat seperti ini dalam menyampaikan kebenaran. Jadi kalau Allah pun memberikan ruang seperti itu dalam mendakwahkan keisaannya, maka sudah barang pasti kita wajib mengikuti metode manhaj yang Allah telah beritahukan kepada kita. Dan yang keduanya, jangan sekali-kali kita tidak memanfaatkan
kemampuan berfikir anugerah Allah. Bahasa agak kasarnya kami dahulu, jangan sekali-kali dalam beragama ini kita memandulkan akal fikiran kita. Jangan sekali-kali memandulkan pikiran kita. Karena akal fikiran adalah nikmat yang luar biasa. Walaupun tadi saya katakan tidak semua ajaran agama boleh dipikirkan. Saat itu kita mesti hentikan cara berpikir kita, serahkan pada iman yang dalam hati untuk karena beriman. Sehingga kita beriman bukan karena kita telah paham, tapi kita beriman karena kita tidak paham. Kita beriman bukan karena akal telah menerima, tapi kita beriman karena akal tidak mampu menerima. Siksa kubur, akhirat, timbangan, macam mana coba nak menjelaskan secara logik? Tak mungkin. Ya, jadi tak mungkin akal dapat memahaminya. Sebab itu kita yakin. Ya, kita yakin kerana akal tak mampu nak memahami. Kita yakin bukan karena kita faham, kita yakin karena akal dah tak mampu memahaminya. Itu bahasa berfikir. Mudah-mudahan berkati. Kalau Nabi yang maafkan, insyaAllah kita sampai pada yang lain. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.